Tamuné ke Bali sing ja ngalih hotél, tamuné ke Bali sing ja ngalih gedung-gedung ané matingkat, nang ngalih nang Gelang Barong. Kerauhan. Dua dia. Nah, kerauhan tuh cuma dari kerauhan sadar diri beda tuh. Ibu. Kena bin mundur, di mundur sandalé keles. Tuh, tuh satuané. Sejiwa. Bé bungut sih. Dini. Dija, dija, dija nguyak. Sing dija cang kampanye hari-hari terakhir jani tuh mani cang kampanye juk ke cang tuh. Udah gitu. Ratu Betara, sejiwa Ratu. Yang Betara aja sejiwa. Kalau tidak ada restu Ida Sang Hyang Widi Wasa, tidak mungkin tercapai hari ini. Ale, ale. Sobetén tanah sedurang. Sobetén pungset sedur entut. Nah. Sobetén pungset. Né panugrahan liak ané seken. Yéning man ngereh. Oh. Wah. Aduh. Kal kéné, ah. Luar biasa, semeton tiang sareng sami. Wari Ida Betara Dalem Bangsan niki mula keren. Pura baru, serba baru. Gamelan baru. Konén sempet merada. Gumi Badung, bro. Wéh. Sorry ya, sorry ya. Nyén dong ngomong gitu. Berarti dukungnya nih. Nah, malu, cang nih dukung cang. Sejiwa, bro. Wah, asal bong ngraosang Calonarang, jeg pasti misi ngundang. Misi ngundang. Makanya niki raga sareng sami memperteguh, memperkuat, mempertebal jati diri raga di Bali napi adat, budaya, seni, tradisi, agama, seken lan bareng-bareng, lan sareng-sareng ngwangiang, lan sareng-sareng ngrastiti gumanti jagat duwene sida rahayu rahajeng. Bin 4 hari niki ampun nyoblos. Elingang. Hari nika ada dua event besar. Semengan pemilu, sore Valentine. Yen Valentine nika liu pacarane, yen pemilu nyemak lima kartu suara, celek, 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 celepang. Yen Valentine, boh, uling siang menak nuntun Ida Widyadari. Ngider buana dumun, Negara Gunung, bin ke Bedugul, bin ke Canggu melali. Bu kenten wau dados masiram ring beji lan penglukatan serta swimming pool suang-suang. Busan punika malih ngider buana. Rah, daging upacara minakadi coklat. Keliling tu. Busan punika wau ngereh genah payadnyan. Mamungkah, ngelukar wastra, mendem pedagingan, ngingsah. Nih, ane penting di ngingsah itu. Setelah ngingsah, wau raris budang bading nika gelar cangone, ben dunu, ben lebeng. Ah, busan kita wau mapenauran, wau raris nglinggiang ke payogan suang-suang makelo. Makala mangkin lan generasi iraga di Bali sareng sami pamekas ring pangsan, kengken carane pang nyak saja ajeg budayane ni, ni penting. Dija wak magamel mai. Joh-joh. Ah? Ah, iya. Mani bah cang tu kan bani. Ya enak. Ini. So beten tanah. Sing nih, sing. Nyeh tiang asal bo Jero Mangku Komang Gases ngundang nak sebeten tanah tu ulet gen pesu. Beten tanah tu seduur langit krebek. Makanya mara krebek nelpon niki di pangsan niki Pak Mang Guntur. Asal bo nelpon tu panitia paling sakti tu. Sing ngenah selem tu. Guntur. Jene gitu. Jumah Pak Mang engken saudara lah. Tanggal kuda tanggal 10 pas libur tenang tu. Kampanye terakhir dia di pura, pura cel, pura dalem. Wis, pura Moro Pragat, bro. Hebat mulu dini. Len aja gumin tiange. Mara man masih ngide ibah di Badung tu. Pidan seken-seken ibah purane. Ada. Nah, seken tu makanya raga bersyukur hidup. Apa yang menjadi modal dasar pembangunan di Bali? Karena pariwisata berkembang. Apa yang menjadi basic pariwisata di Bali? Karena adat, budaya, dan seni iragane luar biasa. Nih, ane harus jaga tekekang sareng sami. Tamune ke Bali sing jeng alih hotel, tamune ke Bali sing jeng alih gedung-gedung ane matingkat, nang alih nang gelang barong. Kerauhan. Dua dia. Nah, kerauhan tu jumah dai kerauhan sadar diri beda tu. Ibu. Kena bin mundur, di mundur sandale keles. Liu jani tren sudah menjadi tren. Yen sing man kerauhan sing keren. Umah dia kita kan kekurunan dia kalau udah kerauhannya yen. Aduh, semenjak beliang HP sing teng kerauhan. Ya pidan terus kerauhan. Mara beliang HP iPhone ane kene tu. iPhone apa? Paramek apa adane tu? Tau nake Pro Max 14 tu, iya, beliang Pro Max raga Paramek amah tu. Sakit nasib mikir itu. Pijek terus begini di abdi pura. Asal be mabanten meken purnama pang telu ngunggahang canang, besik ngunggahang di Instagram. Dua ngunggahang di TikTok, ketiga maru di pelinggih. Nanti kadi bengong betarane kene. Kelusan ngunggahang di pelinggih itu. Nah gitu zaman ini kangen sama sambil mau menet idang tuh mau menet. Ni limane ngisi dupa, ni ngisi HP sambil kenyem-kenyem kene. Sing dupane toleh. HP-ne terus nak live TikTok, sap nolih dupane sanggul timpalne bekena. Mekudus nas timpalne tu. Dadi raga menggunakan teknologi, tapi jangan kebablasan. Ingatlah hal yang bersifat sakral dan ingatlah hal yang bersifat profan. Jangan yang profan disakralkan, apalagi sebaliknya, yang sakral kita buat menjadi profan. Harus sesuai dengan garis, harus sesuai dengan rel. Pang tetep tenget, pang tetep saja, pang tetep iraga dadi nak Bali. Kedunas titiang ring semeton sami, titiang ngelah nyama né Calonarangé kondén amen apa-apa né. Ija, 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 binuang ukud ilang. Ija, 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 timpalé binuang ukud, ija. Eh, timpalé binuang ukud, ija, ija. Kéné, kéné, binuang ukud, kéné, ija. Eh, abang iba botol Aqua nang ngenceh. Nah, ya, ya, ya. Beling di belakang tuh. Nyonyo beliang BH apa? Kléng. Keras nih munyi nak cerita. Kléng gitu. Bel, ada, Bang? Bagus Wirata. Khusus ngundang liak malam hari ini. Sing tepuk ci liman pregina nyangkla. Suud gamel. Ajan ci cang lantangang ci sing bisa ngigel. Né bawakang ci bebungut lantang, ci sing bisa matolihan ci. Béh. Bedén, bedén bungut ci kecuh ke dadong ja. Hah, sing bani ja bungut dadong ci. Da ci macam-macam, suksma niki ring segegong sancita karma pala. Sampun. Antara kéné né luung kayu né, Bu, kesel gong itu. Béh, ja begena Betara ci, walaupun gong seperti itu, itulah penentu dari sebuah gamelan. Da ci pernah menghina ané madan gong. Né penentu. Yé, yén sing mamunyi gong sing pragat, ada ané pada wangi. Sing masih ada nempak, sing mamunyi. Sing karuan. Lu bukti ini cuma aja celok ya. Gitu ya. Cuma cang celok, ah, gitu ya. Nah, kalau pelajaran itu dija cing ngalih, itu tungguh né dingan né ngedik nak dingan. Cedok gong. Né mara adané gong magedik ban gong bulu. Sing dija meli tungguh. Eh, dija meli. Lu aja jauh-jauh gede, gede, gede. Sing seken pel dija meli tungguh mené kéto pel. Cip. Meli tungguh né. Iya, dia memandang tungguh nah ada tungguh né baru tapi sing ngedeng ya ci. Macam-macam ci, gumi pangsan coy. Badung né. Iya, bedawang ci Badung. Badung, Tabanan. Bekerja sama, Bro. Iya. Iya. Tuh, eh, tuh satuané. Sejiwa. Béh, bungut ci. Dini. Dija, dija nguyak. Sing dija cang kampanye hari-hari terakhir jani to, mani cang kampanye juk ke cang to. Udah gitu. Ratu Betara, sejiwa Ratu. Yang Betara aja sejiwa. Kalau tidak ada restu Ida Sang Hyang Widhi Wasa, tidak mungkin tercapai hari ini. Sepakat? Kéné né manci, kéné. Pinjam manci tambahan kasa bini gulung. Dia banci kasa naé. Benang nasné. Dah kéto moné banyak semangat pemuda raga sebagai ané bekelih-kelih berterima kasih terhadap pemuda yang mau melestarikan seni budaya Bali luar biasa. Hebat, ya. Dah ci macem-macem di ni gumi Bangsan, coy. Bangsan. Eh, Déwa Ratu mih luwih sajan pura dija, ping kalih penonton pang maan nyibak angkéné. Gigi segedé. Wadinya gitu. Wah. Sudah. Dini penonton liu né témo. Aing nak mula kéné. Pantilan. Sing benyang yang tan anu jek di sétra kadang. Né jimar langsung kena ditu. Sing perlu ngaé bangké ben bet ikut. Lajin bocil mau tongos tenget né apa dawang ci Bro Dalem. Cén tongos Bali sing. Eh, Bro Dalem né. Cang berpikir. Dawang baju ngomong Bro Dalem linggih itu Betara Siwa dini. Masa? Iya, dija cing alih Siwa dini melinggih. Di dalam. Au. Adi patung rangda ke di sini, Yu. Iya, karena pasti ci berharap cang orang au gitu. Sorry. Au. Sorry ya. Oh, gua Pura Dalem nih. Au. Nih, bangkau misi. Linggih Ida Betara Siwa. Siwa dini. Oh. Anggar Pura Dalem di mana pun Pura Dalem tu patuh artinya wangi. Oh, patuh Pura Dalem. Iya, patuh di Petang, dini patuh Siwang. Melinggih. Bo iya patuh Pura Dalem itu ngudiang ai dalem ben jumah jadi batu yang. Sing dini nak muspa cepok. Iya, joh itu. Oh iya patuh tu. Patuh Siwa melinggih, nggih cini. Dija Ida melinggih. Di itu. Ané cenan kena Ida melinggih. Iya. Kenal sih jak Ida. Jangan. Au. Eh, lihat, boy. Sing luung sanding ngacamu nyeci aling ya Ida. Ci sing nepuk Betara, ci. Yén sing jadi nepuk Betara, suwun jadi mangkau. Beh, sombong ci ku. Bekuwin ci nya gampang. Menci masih mau orang cang suwun dadi mangku. Sama mangku curhat nih. Aja ci sing nepuk Betara, lek bae, sombong. Iya, ci dan, iya, sing nepuk Betara. Sing. Serius? Serius. Eh, seken ci sing nepuk Betara. Sing. Dengan puan ngayah di Pura Dalem ci nggih betul. Bendésa ci nggih pada ngomong. Jero bendésa biasa ngénter pamargi. Bener, nggih. Krama sareng sami melinggih mangkin duaning Ida Betara pacang medal. Oh, nyén, nyén, Dun. Betara. Bu, ci. Bu, ini do. Sing, sing. Bah, ada bener anggo, nggih. Makanya isi kekerep nih, ini isi kudung. Makanya belajar menciang kali nah lingsir-lingsir pidan dija nang ngena aksara. Dija. Patuh cara melinggih nah sing ngena, tapi ada. Dija aksara. Dija aksara melinggih. Ulap-ulap kan. Sing ulap-ulap lah aksara nih kesurat. Ané aksara melinggih dija. Dija. Angkala nak pidan ngorin di jero-jeroné, jero-jeroné suang-suang ngorin ngejin jun tandek. Oh, oh, niki wénten tradisi ngejin jun tandek. Hari. Niki sing di pelinggih ada. Niki sing. Tau apa di pelinggih ngejin jun tandek, tau apa aksaran pelinggih? Ada bisa. Yi angkala ada péré, ada coblong, ada né madan cara anan. Péré. Péré simbol né madan candra. Coblong. Coblong simbol né madan windu. Cara. Cara ada simbol né madan nada. Angkala candra, windu, nada, tau aksaran pelinggih, pada wangi kadang ji ngawang nai. Oke. Pelajen baju ini, buan. Tak pasang aja. Cing, nyén wingin cicit. Cing. Betara nih. Betara apa cing ini? Ih, dalam tubuh manusia terdapat atma. Atma adalah percikan terkecil dari Sang Hyang Widi. Oh, Betara, Cing. Betara, makanya aksara di awaké masih. Ada aksara di awak. Ada jadi pelinggih ini masih aksara. Dija manusia aksarané. Ang, ah. Ang, ah, iya. Ang, ini di kolongan. Di kolong. Asal sing man, iya, panas kolongan, ang. Oh, ang. Asal ba telah yéh dini kering. Ah, orang aduh ang ci kolong. Ang, asal ba dini telah yéh betén ah. Ada gitu. Asal pesu yéh ah. Udah ah dini. Ah dini, dini makanya ang kelawaning ah. Penemuan ang ya ah di jauh. Basang né. Oh, di bungsat né. Ada orang Cakra Kundalini dini. Cakra Kundalini dini muter aksara sang bang tang anging namang sing waya ang ah ang ah ongkar nunggal maring sabda waidep. Wih, enggal ci melinggih. Enggal jani melinggih. Bungut ci. Oh, dini matemu. Dini matemu, dini nyakan aksara, dimasak aksara. Oh, dimasak aksara. Makanya bahasa Inggris apa masak tuh? Ku. Ku, makanya gabungan nih angku ah. Ané baru beserem. Ané né dicuci mana aksara? Di lontar cara kamus saya. Bungut ci angkal pelajit pada ilmu né gumi Pangsan dah. Wah, laguna menang. Pangsan. Pangsan, angkal. Ijo aksarané. Eh, Pangsan itu dua. Ané madan aksara Pangsan. Pang. Pang. San. San. Sing kéto gumi aksara Pangsan to aksara dijo. Dijo. Dijo ang né. Dijo ang né. Di malu ang né. Di malu. Nggih. Gumi Pangsan to guminé Pangsan, peangsan. Peangsan. Ang dijo. Di muka tongosné makanya sétrané mulu ketemu ke tengah. Oh, uluné ke tengah. Masa begitu? Ih, nyenggorin kucit né pesu nah. Eh, ci ilmu wasir wasara tengil manci, eh. Wasir wasara. Né ngomong Pangsan, apa dah wajib nang Pangsan? Udah ngomong ci Pangsan, kéngkén Pangsan. Ih, Pangsan itu perlu kita bahas. Kenapa? Angkal nang orang Pangsan, angné di muka. Angné né. Pangsan. Ya, kéngkén udah né. Wéh, né malu. Yé, kéngkén sebenarnya. Ini lemong bungut ngerepet sing nawang unduk. Setiap wilayah memiliki aksara masing-masing. Pangsan. Pangsan. Carang Sari, carang rang, ang di tengah. Ang di tengah. Makanya sétranya dia di tengah. Yén Pangsan ang di depan, sétranya ngulu. Mungkin sih. Masuk. Di ulu sétrané. Ini malu. Kok besi bulu ada masalah apa? Ada masalah gembrong, Bro. Dan pasangan cek amah sih ada dong. Dah awak bani ngomong. Ini baru borin cek ada cici bani ngawak ngomong. Kecuh bungut ci ada dong jan. Kecuh bungut ci ada dong jan. Tuh, mau macam-macam, Ci. Engkén. Engkén dot bungut ci kecuh ke dadong, Ci. Pas sesap jam gua dadong, Ci. Engkén. Ci, Ci, itu dadong, Ci, sesap, Ci. Eh, sesap, Ci. Engkén. Cium, cium, kan. Wih, kalau selera Ci kelas dadong. Dadong, Ci, melengah, Ci. Ih, ibu melahirkan ini. Ajak dua melahirkan. Ada, ini melengah. Ci, orang. Aja, Ci, melengah dong. Engkén. Ci, udah yang coba besau. Ya, weh, sebenarnya Cang li tuni bo, dot pesu. Tapi tahan, Cang. Karena sing tahan, pesuang lantas. Apa ya kena yang ngomong? Apa kéngkén né? Eh, lén belamat. Ci lemo sing remang lek, Ci. Eh, ci lemo sing ngerti, ci kadé suba arah-arah né. Apa? Wah, arah-arah né. Parah, ngo. Cang, cang, ini jam 5 betelepon aja Pak Mang Guntur Madu, eh. Engkén, eh? Eh, jam kuda ci berangkat, cang ngigel malu di Koripan, Pak Mang. Sekitar jam 9 maru berangkat. Di lewat dija Carang Sari di Sétra tu nak tenget. Oh, saja. Oh, mungkin lah. Begitu ingetang itu. Oh, ya lewat itu mula ngebel, mula harus sih setengah. Usan bocah ke itu langsung cang nelpon. Pak Mang, tiang ampun di Sétra gitu. Ada telepon jadi. Kok ngebel. Eh, bojog ireng. Maksud ni ngebel ya cing lah montor, montor sini beci. Tit, tit, ngebel. Sidang. Ini sing. Wak megandeng tuh. Yan maha cangé kan tebesik masih bel. Masa di belakang milu ngebel. Aduh, weh, kebelok kéné, Cina. Menci. Cing apa-apa, Mai? Ngaba motor. Jauh terlambat. Cing beli motor ini? Ini baru. Makela apa beli motor? Motor apa? Ah, motor timbal bapak. Apa dah? Eme, eme, eme. Aget cici betara ici ada sugih. Enggak. Idang ci beli motor. Kalau saya ketemu ci nyambat dah. Motor gede, gede dah. Eme. Coba eme ke. Dingeh nang menyen di balang eme. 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 Apa cuma? Weh, aneh ngelah motor nyen. Iya, ngelah motor. Cang ngelah motor, eh. Ci bo beli? Bo. Apa beli, Ci? Ini Yamaha terbaru deh, Cang. Apa dah? Fazzio. Is. Oh, Fazzio. Kemarin enam kuang midlu. Ada bisa kuang? Fazzio tuh. Cicing. Sing Fazzio. Fazzio. Papa sisi. Papa sisi. Oh, Fazzio. Motor Yamaha tuh konyang, tarik ini cepat. Ci cepat tarik ini. Luar biasa. Masa? Weh, beli. Adé mamunyi. Pas cepet tarikan bungut situ. Begini, Pak Ji, ngebut, ngebut. Langsung. Eh, motor tadi ngebut bungut tuh nang ngebut, nah. Eh, kan oli baru, eh. Ci sing ngerti. Eh, ngebut sih, oli, oli apa, nah, nah, nah. Oli bekas. Ah, apa oli bekas? Kan oli baru, orang. Ada, ada, ci sing ngerti. Wéh, motor apa yang oli bekas? Ci lemah-lemah, ci. Jangan, tiap 3 hari ganti oli apa ada, ci? Ah, motor apa ganti oli tiap 3 hari? Motor ci apa, ci? Cang. Terus sing ganti oli adané? Apa? Ngetap, ngetap. Ternyata ada istilah baru, ci. Ngetap, ngetap, ngetap. Yén cang ajak kurenan nak kéto, jumah menu ngajak panak, pulas, "Bu, Bu, ke bingkil, Bu." Kéto, cang ajak kurenan sing cang ci. Mai jani empak begitu, sing kéto. "Bu, Bu, ke bingkil yuk." Ganti oli, kéto. No, ci, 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 ci jelék, ci minum misi ngomong, cang ajak kurenan aja sing kéto. Enggak. Oné ké. Hah? Jumah cang ada kéto. Enggak. Kéné terus. Oh, enggak lagi ajak kurenan, eh? Stroke. Eh, sekan. Oh ya, Mas, sebenarnya tarik luar biasa. Kocok liang uli babian doang pangkat ini tuh, wih, lewat jalan, apa jalannya nih? Sembung. Sing, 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 nih, nih, nih. Jalan Raya. Jone orang aja. Ah, sing, sing, sing. Sange. Ah, sing, sing, Pak, sebelah. Jalan aspal. Oh, jalan aspal, ini bener. Ruwet tuh bungut sih sebenarnya. Ngebut, ngebut, setelah lama, seret, gitu. Hei. Ah. Truk kesel. Truk salib sih. Salib. Kok jadi, ah. Itu jeno salib. Salib. Buat kira. Apa sih? Oh, ya malu. Enggak. Kudu plek mundur sih. 40. Wah, dingin dah nyalip. Parkir sing jalan dah. Cang busan di pura papat nyalip Pajero. Masane? Serius? Oh, Pajero mangku aja salib cang. Sing Pajero. Pajero nih, ya. Oh, ruwet, ruwet nih jalan ini nih. Eh, ayam mau lo tarik nih cepat. Tarik, si cepat. Cepat tarik, anu, si motor ya, Mas, ya. Pasionya? Hah? Cepat tarik. Masa? Oh, 4 bulan sing maya cepat tarik. Ini tarik. Dealer nih. Kamu ndak bayar 4 bulan nih, saya tarik ya, cepet-cepet kakek. Eh, cilok, Mbah. Engkén. Pesu ngebles, nih ada gamel apa latihan? Nyén latih, nyén latih. Nyén kada sebenarnya nih awak-awak ibané sebenarnya pedang. Tengil bocah. Nyén ajak gladi bisa. Eh, titiang nunas ring Segegong. Oh, oh, malu. Oh, malu. Ada apa BPBD? Apa? Nih Bapak Badan BPBD nih. Ngebut. Legu dengan daerah nih, Ci. Kadé nyemprot gu doh. Hei, enggak lah, Mbak Ji. Lah, ati, Segegong pelatihan. Nggih, ring Segegong. Ngamel, ngamel. Hah, au, au, itu empok. Pedét kecuh ngut aja dah dong. Nggih, kawitan anduk Parama Santi. Aduh. Enak, plek, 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 plek. Nggih, tiang nunas ring Segegong. Oh. Biasa. Cak ada jaleko. Asik. Yo, ba pelih seken to. Ah, sepatu. Iya. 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 Asik. Ba pelih misi merkak. Ting. Dadapan sukir. Ngecil yang ngebakti. Ngréng widai. Cing. Pantes berdua mana si kotak. Man. Papat ngisi, papat, papat ngisi kéné gong, gendora, klenang, klentok. Siah, dua mana si kotak? Pedén bungut ci kecuh aja dada. Sini aja bungut dadona. Dona kéto, ira. Sing jang demen semangat dari pemuda luar biasa. Tuh. Wih, kelu. I like you, I like you. You is beautiful sembies. Ada. Gue jadi lengah. Putih. Adi lucuan ci ya, Cang. Ngoyong-ngoyong ci alih ngomong deh kan. Aduh. Nih, bersemangat, nah, kalau lajén maci kéné generasi muda semangat nih, rago. Lajén badi lemo. Oh. Semangat, ini bangsa persatuan luar biasa antara pemimpin dan masyarakat menjadi satu kesatuan membangun Pura Dalem dan membangun yadnya yang luar biasa. Dari hal yang berbeda menuju persatuan, itulah persatuan kita yang harus kita jaga dan kita pertahankan. Mani takon iki ada limo kecil. Karena kan, kenapa bisa jadi satu? Ya, karena memang kita memiliki prinsip. Karena ada dua dulu. Kenapa? Siapa duluan? Siapa duluan? Orang. Nih, nih, nih. Peh, peh. Udah. Bapak, Pak, Bapak, Pak, Bapak, Pak, Pak, Pak. Bos, kaget benten kerauhan. Sampun bareng ngambilnya. Ada gitu. Ya, Pak, oh iya. Engkén, pecalang. Lagi pecalang. Iya, pecalang. Ini apa cocok gede. Itu kayu sotong tuh. Hah? Kayu sotong. Kayu sotong. Cenik tapi katos. Lu kadenci. Yén cang minjem kerauhan kéné, bocah. Cidu orang-orang kerauhan, wéh. Lo belajar mancing ada di alo nang ngopi kerauh ada di. Kenapa harus bisa kerauhan? Kenapa? Karena ada yang datang. Makanya kerauhan. Kéngkén maksud ci ngomong? Man, siapa datang yang kan kerauhan? Siapa yang mendatang yang kerauhan itu? Siapa? Tuh, yang datang itu. Yang merauh dia. Itu sing, itu sing dia. Oh, tidak. Bungut ci ulah gedé, Bang, ngenah ki bener tuh. Berarti yang di bandara, misalnya di bandara Ngurah Rai, berarti pesawat teka, berarti kerauhan Ida Betara kapal terbang. Iya. Kenapa kapal terbang itu disebut Betara? Karena tumpalan Udah pesawat orang ci Betara. Yo, orang dong. Karena, ih, udah Betara orang. Ih, lengah nih. Sudah nepuk kapal terbang di Betara. Secingke. Ijo tuh pesawat dari Betara lebih lengah sini. Yugane kan ada misalnya kalau berangkat kapal. Apa? Ke kapal sepiar. Sepiar. Berangkat, berangkat, berangkat. Pesiar. Pesiar. Kalau sahabat ancak. Si ginjalnya sing ada tuh. Yo pecalangan engké. Bang, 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 tuh, bang, tuh, bang, tuh. Nah. Bang, nih, nih klepon tuh ya, Bang. Nah, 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 tuh, tuh, tuh. Cek, cek. Apa kan umé jelek-jelek kéné main. Lekat. Kapal sepiar. Pesiar. Ané berangkat nyén? Adén cié kan sing ci berangkat. Adén cangé berangkat, oh, cang matakon nyén berangkat. Nah. Ajak ke Tuban. Oh. Begitu ke Tuban, sot. Mé, adi ba menék kapal gitu. Cén, cén, turun, turun, mau kabar. Cén, cén. Oh, Betara ngenah. Oh, kan Betara kapalé. Nenek. Kecumut emang. Sing maksudné kéto sing. Ah, iya, iya. Jak nyungsep, nyungsep. Ada pokok bahagia hidup. Di apa tuh? Di sini tumpek sing oton yo di Gelar Sanga nomor 9 kan? Ya, terus orangnya nyusup pengliak, nyusup. Wah, kencang banget. Lah, ada orang. Nak jani nyatuang calonarang harus nyatuang pengliakan. Pengliak apa? Angkala jalan jadi di Kalidasa benyah gumi. Hah? Angkala ngawin di Kalidasa di benyah gumi doang, Ji. Apa satuané? Ih. Nyi Rimit. Sebelum nambah film Nyi Rimit. Masih tayang di bioskop bulan Februari sampai dengan Maret. Sing dadi lima sing Nyi Rimit. Mau kadung biasa kéné. Tuh, iraga otomatis yén kéné-kéné pelih nyanan, yén kéné-kéné pelih nyanan kéné. Nah, nah, nah. Coba angkala Kalidasa benyah. Benyah, pada Nyi kadang ngerana. Kacau. Oh, ini dah. Sajan umahé bisa ngeliak. Awak kucing. Dah awak bajing ini bejaman meli pidan demen mapisuna. Man. Ané sing tepuk dah awak apa ngomong. Raga man tugas uling madan madésa, selah malu. Nah, kéto orang aja. Iya, orang sing bukti sing ada. Mungkin ke carané? Jani selah malu. Takon, takon, nyén sebenarné benyah kumi Kalidasa. Yan kandi bakat ya madéng. Ayo, ayo. Hei, jalan. Saat, saat.